Tanah jadi lalai ya lalai oh lalai yang suaju nabadin dong lalai geser ke belakang supa panduan tambah lanjut mak suka tanan nak tigo luar lai tak pakai di minda kabawan lai wai di mayo kini alai waktu anak wajo salam sambadi anjung bila jauh maaf kami minta lai uku ajo jangko kota lampau alai wai di mayo kini alai waktu anak. Selamat datang kekasihku Wiwi di dalam mimpi. Coba panduan tambah lanjut yang amak kecupaan anak tiga dua alayat wakang alamina angkabau amak wai karam de ini nyoren dinyo layla dindina salam yasin kami anjur ama kawaken ya yo ama alayu wajaya kota alam pau ama ai karam de ini nyoren dinyo lalai nak sigun baringinlah dipakan nakai ama dilamarkan tuana gari alai kan tuana gari alai kai di manjol kini alai lasayui ai dek yakin semua niat nema bertemu awak malam kini alai malam kini alai ragu del dinyo iyo nang kandung oi baringin ama adi pakanakai ama oi dibawakan tuana hari ama kan tuana hari kauai oi dek yakin orang banyak asam mawaniya ama dikotopa anjang malam kini ama malam kini ragu den
De ula talang sarue otuan dape batamu sama labuku nema oi sama labuku adima sayuna asamone dawe kitule otuan kota sampai nema akaba ajulalai akaba ajurara Selamat datang di sana Boloma Peti Ruku 4 Semerawang juga. Malaki inan jawa datang anak kanduang sadoi kone dulu kita lalai dulu kita di mana ko ada kabe nan maranggang anak kanduang di paare neda basamo lalai basamo abang beni ai Nana malaki nana lain datang neda sadonani ko dulu kita ado kabe nana maranggang neda oe di pare basamo samo lalai di ma ladi imanyo nana kanduang Ngayak cala. Ananda kenda anana banya Kandang sapan nerang apa rusuhan Sebelum lanjut kesuaian Balengge ada pesan dari panitia, selamat pengantin baru untuk Uniani. Nah, mana Uniani ini
balagu lairami semalam nangko mencari uniani baru-baru Lucia di Ambona iyo pulo. Selamat datang apa Ambo atau Dambo, Pak Yondra, ketua serta wakilnya mungkin ketua DPRD Tanah Datar. Selamat datang Pak Yondra Lalamu ndak Basuo, asli beliau kok Tunjang Alam kalau tidak salah. Nah tuh acok mencari acara masuk dulu kok sebelumnya mencalon. Alhamdulillah kini hadir bersama kita. Selamat tinggal Pak. Selamat datang Pak. Dibari makan duai de apa ayandra dene ma datang olai datang dene ma sama lamko. Yalah mamak dari sana. Lagu apa dari Pak Lole kah? Oh pelayaran aja lah. Dene bapu jua di batin denai basisi akan mungkin menjadi buah dan namanya kok indah jadi langsung dek kanduang menjadi utang-utang kok indah udah bayar di akhirat dinantikan tangguang dosa salamoyo nan kanduang jika dan tahu kabar mabu ada indah dan amu apa pandangan pandang laki kasih aman dalam batanya darah pakai jantung laku kok indah kunjung hilang kasih kok indah kunjung abi mungkin kasuli malupokan iyo batamu kau be nyoda oneng nan kanduang de mancali abid dia bergetar dia
Menangi laya jabatin nyampang hadiah di tangan orang kama buat surang badan ambo bak nantun bana para sayan rancak bana Pak Yandra Partai Golkar gambar baringin untuk bata dua nama samu untuk yang santoso salamu andeng operi aku dan soto pulai kacang miang Pak Doni bana mama undang mako bagura wak malam kini Pak Yondra kalai tibo biarlah kami badendang nan kanduang Pak Doni je Pak Yondra dengarkan abilai apa je kami kau kurang senang cari lain kapan ganti kami tersisi Pak labiaso bedo apa kota gamang iya Pak Yondra Pak Doni mana kini duduk bagan diangai Kesama kuning tu bajunya di orang Golkar dengarkan mila kok iya Pak Yondra je Pak Doni kama manciang upan serak asiangan puloi iya nan kanduang kalau Pak Anton pasti mengerti nang biasa Pak nang biasa dia uang mengerti Pak Anton orang lama mah kandak kasamu di dendagan ada Pak Anton bola dana awak bagi rausa malam ko Pak Doni je Pak Anton coba dengarkan biarlah guru awak nak pakai pulsa pemali pulsa kami laiko adoy onde nan kanduang kalau awak bagurau lah pakai kotak lah pasti ke kotak saja tu masuk ayo meminta kami ke baki apa dinarami cali akan samalam koi iyo Pak Anton Yondra Pak
Pak Doni kanda nasamu di denan batana tanang mama dudua lai bagurau samalamko ode pak caleg dangagan pasan apa Anton malah mangaruak de pak Doni ma ama punoy ande ilalai ayolah mama bersana nabi judul ala gore ada dari Panton. Terima kasih, mudah-mudahan sampai jauh duduk ke seorang dalam pemilihan tahun ketiga tahun 2024. Selanjutnya minta izin langsung Pak Anton Yandra dia ada acara lain mungkin atau di Kecamatan Tunjung Baru di hari lari malam jauh rantau ke jalan ke Tunjung Alam. Terima kasih pemberiannya Pak, mudah-mudahan bermanfaat buat kami grup Saluang luak nanti malam ini. Terima kasih Pak, selamat jalan, selamat berpisah. Pak Doni sendiri yang lupa Anton tuh. Oke Pak Doni. Kalau pulang apa kami pulang mulai ada dari Rina Lusen. Rinsai tasabui luak nanti go pertama luak tanah data kedua nyelua agam ketiga luak 50 kampe padang piaman asanan tunggal mage jabang bang youtuber burang pamenan dahulunya kidina lape dari sangka banalia karimbo dalam kaparinta ngatina ruswa biasa sangka dibari makan nuntuang iswa babalia pulang oi andai alalaya indak denai kawe alaiyo tiok dewe akau orang ngecaliaan dari aku mencaliak pulau indak denai dia picayo lai janyawa dia kasih ke badan sayang kau orang mukiro andai ila alai Uni Dewi kalai datang rancak lagu dikandakan biarlah kami mendendangnya cubolah ada orang kota panjang maksudnya mulai kamasuan badakean bapece woi iyo
Sima de ina jale jale oi kanda samo di dendangan sadodape kakami baco oi mangko kami bapece-pece sajak sekolah kami bakawan sampai gae daki oi ande anak kandung oi de apa baru tolong dengarkan Ina bakato sabanayo sajak ketek mengaku bakawan dalam WA basayang ngeloy iya lah 2 tahun nampak dengan iko udah tahun kapatang yolo dai dan bubik talang adota talang kasara orang di koto ka pulang hari la pagi disapui sayang ka sayang sayang ka di sana ada pulo tak dorong sayang kenan kini ande oi bari maaf oi onampun no bini oi inyo balakina oi tolong ada ngade uni dewi oi tolong ada ngade uni dewi oi jo kawan-kawan mana datang kalau gue iko na dimintaanyo iko parangai son sawa sajak tari inyolah tahu itu bini orang kok ndak bini orang ndak di teleponnya iya siap lai lagu di papan jangan kalagu iko meminta cerita nan bana samalamku tahun kepatang de ulah menelepon bini orang di sungai salak lah bangka kapan lonyoy rekam tek bang Beni dak jogan udah lah ibu lia direkam nyampang basiara jangan kini membuat pantun kadang buluang mungkin aniko karantinyo sangko hati kau untuk awak dimanya dena ndak kata manuang laba laki nyokironyo ande jambongi-bongi ka igunoi oi ama dewi
Kota salari salah saudai Terang kamang baburu musang anjang kumbang lindo musang tulari manyurua nana manyurua di rumpun bulua di balik batang durian durian mati sabatang bola urang aban carinya Nana dekan dua cibola dangang usalakan dua ngoyarok bana pa ibarai balang alang utang dape anginan nelo Nana kok tibo diangin buruak tali putih badan la jawa banang la sirui kakumpalan dia diambil urang atuan nedang enset tabuang buru asa jonedang enset tabuang buru asa jonedang dalam daerah Sungai Terap Sultan Bandaro mencanggalanggang mencari jodoh lenggo geni dapet tunangan cindua mato anak de putih bundo harima karena putih bapaknya bab Demayo karena kata orang kasih putih sayang lebih raso ibu tinggalkan jua paubek rusak dah dalam mati nedang paubek rusak dalam mati nedang Orang simpurui ketai sadar bukit tinggi Pasabawa jo pasate kotanya pakai jam gadang di tengah barikan tua Oe kasuo pakai bumbung di tidak kebun binatang sedana masuk papasangan balik kurici agak dua Kandi ibarai untuk ini Otorancak pakai karaoke barabu kami nak menumpang saya sopir lagawua Oe ko dapet sopir nan muda barakalas suap pendakian nadia Jogi giampe nai ayune ma ay piaman bapaga ira bapaga jawingan lu bulu ambia pamagaladang ladang baisi
lado muda papara ubi tapi jalan pakai pidoman kami indah angin batisa wa tahu labielo bataru tarang pada mangicu tahu juo iswa nangina manangguang andema ay yo oh la la iswa nangina dia manangguang andema dalam negeri sungai tarap komai Suta mandara mancangkan langgang mencari jodoh lenggo geni depet tunangan cindo matu anak dek kambang lah bundo hari Karena putui bapaknya bab Dek mayokan katurang kaseputui Saya lebih rasu ibu tinggalkan jiwa tuanai Pau berusaha dalam hati nemat Pak Doni kelai datang Allah bakandanya malam kini biarlah berendang di rumah Nyampang kok langsung Pak Doni kasubarang Baraka sanang dalam hati gurau jo kami Pak Doni karena juone Tuhan gurau jo kami karena jualalai Kota jadi udai Melati gunung Karakata dan de ombak melanting tinggi jatuh ke bumi pecah bala Balan bumi jadi dua sebelah menjadi pucuk Jawa sebelah menjadi ujung Lampung itulah merah abang kuning mula karusak badan diri kok
di kana masona lampau kamambue batin manangi biala suri dan salangka pado mambue ati bolu kodi ati batama para biar bajarak jonangkan dua hatuan neda pado isu amara cunati neda Ayolah, lah sudah lo kandak padoni maratu-ratu hari sungguh. ai nan kabu ai nan kabu nan kanduang ai itu kabu nan kabu nan kanduang ai kabalai taang ai nan kabu nan kanduang ai kabalai taga aluna basu na basu nan kanduang ai oi kabasu alabasu oi sawa oi baba olega alabasu dia akan dua ai baba olega ai lintabu kanduai lagu baminta abagurawa banan kanduai asamalam ko abagurawa banan kanduai lasamalam ko biala kuli dan kanduai namangaloka asanyo isinan kanduai elo asanyo isinan kanduai indah binaso dang ade mama dang ade mama nan kanduai ayu jempaan tun anak kami oi Tuhan ai mandendang anyo anak kami baiti oi mandendang anyo awa abadu dan kanduang ai nanami numracun adan surang deocai nandi bunu adan
sirangan kanduang oi nanatania yo indah alamu indah alamu dan kanduang ai berau salasa de elangawana de Lucia oi asamalam ko ya dia oi la samalam ko padikanalan kanduang ai adenai tuai ma pelonan kanduang ai laziramiyo ngilo pelonan kanduang ai laziramiyo kursi tinggal dia oi kurang lelalo ai nana baden nanan kanduang oi taruh ikan yugo nan baden dan dekui oi taruhan satabati anan kanduang ai latabarito awak mau ulang dia kanduang ai oi kajilamu maulang oi sawa oi oi kejilamu